Witaj używoczu robota Puron. Jest tech rod, co byda ci służyć. Witajcie. Dzisiaj mamy do was film inszy niż wszystkie, bo raz, że całki po śląsku, a dwa, że je on o odkurzaczu. Ja o maszynie, co wam odkurzy tepich, wypucuje kachle i będzie do was składać po śląsku. Idzie o maszyna Puron 12 Pro od firmy Polor ze Szczecina. Do tego robota robiliśmy po naszemu przekład komunikatów i nagrywaliśmy je po śląsku. Ten film to też część współpracy marketingowej z firmą Polor. Za to, co my go przyrychtowali, dostali mi geltak, ale producent nie miał wpływu na treść od recenzji. Puron 12 Pro to robot, który został zaprojektowany w Polsce, genau we Szczecinie. Miasto paprykorza i ludzi, co wszystkie muszą go dać, co nie mieszkają nad morzem, nie kojarzy się fest z nowymi technologiami. Prawda, ja to liinkszo, co pokazuje przykład Purona. To robot, który nawiguje we pomieszkaniu naprawdę do porządku. Bo nie ino kamery, ale też lidar, to taki radar, co zamiast weli radiowych używa wiązek światła. Bez to może też mapować izby w doma i dzięki temu potem warci skrócać chałupa. Same sprzątanie jest możliwe dzięki szczotce ze silikonu i włosia. Idzie ja trafić w mocniejszych robotów i działo tam doprawdy dobrze. Do tego są sam dwie mietełki, które śmiatają kurz i inszy maraz, a ku temu też moduł do odkurzania o mocy 4000 paskali. Robot bez problemów przejeżdża przez progi. Mieszkam we kamienicy ze XIX stulecia i zachował oryginalne dźwierza i fuciny, bez to progi mam naprawdę wysokie. Ale i z tym Puron dowo się rady. Puron ma też lampa UV, która zabija szkodliwe mikroorganizmy i generator ozonu we szteli bazowej, który ekstra oczyszcza wypuszczany luft z bakteriów, wirusów i grzybów. I fajne jest to, co ta sztela bazowa jest naprawdę niewielko. Jak dostał do biura pakiet z robotem, to zdał mi się mały. Tuż myślałem, co przyszedł bez szteli i chciałem dzwonić do producenta. Ale otworzyłem karton i już wiedziałem, co nie będę musiał wyciepować za każdym razem marasu do hasioka. Miech na kurz we szteli ma 3 litry, bez co trzeba go opróżniać kaś roz na 2 do 4 tygodni, zależnie od tego, jak często będziesz pucował swój zol w doma. Puron poradzi też ścierać zol na mokro, albo jak go dają Poloki, mopować. Ma ekstra nakładka do mopowania, kieruje umiejscowiono genau za szczotką. No i przód robot spiero kurz, a zaraz potem ścierowo stałe maraz nakładką. Idzie mu to richtig dobrze, mam nawet wrażenie, co lepiej, aniżeli robotom, które mają ekstra szczotki zamiast nakładek. Co jest ważne, do wycierania na mokro idzie używać detergentu, który jest dodawany do pakietu z Puronem. Z kuliczego to takie istotne, bo moc robotów może ścierać zol ino samą wodą. Jak masz zol richtig czarny, to mycie samą wodą rozmarza ci maraz po izbie, a niczego nie wypucuje do porządku. Bez detergentu też każdy tłusty maraz nie zostanie zebrany. Mam w domu robota inona woda i różnica jest doprawdy widzialna. Jak idzie o sztelunki, to wszystko obsługuje się bez intuicyjno-mobilną aplikacją. To, co trzeba mieć w pamięci, to ino fakt, że robot ma fest mocny silnik, bez to czasem poradzi pomknąć wam stołek w kuchni. Ale też dzięki temu odkurzy zol w tym miejscu. Trzeba też dawać pozór na kable, bo robot nie ma czujnika do kabli i poradzi je smyczyć po całej izbie. I jak godo na początku, Puron godo po śląsku. Posłuchajcie sami. Ścieranie napoczęte. Dekel lasera ostał zaszperowany. Obadaj go. Lewe koło zaszperowane. Postaw robota na inkszym placu i zacznij od nowa. Dzięki tym komunikatom będziecie genau wiedzieć, co wasz nowy kamrat robi w domu. Ale to nie jedyny język, który zna ten Carlos. Poradzi też go dać w języku kaszubskim. Zacznij jeść rys łed mylu, wiacim robłet łepszestu dzejani łepczas slydny łe sprzątaniu. I will tell my children, it's śląski z Radzionkowa. Prawda jest taka, co Szczecin wiele stoleci nas odleżał w księstwach pomorskich, a ludzie go dali tam językiem zbliżonym do kaszubskiego. Toż Polor dobrze wycelował z tą gotką. A jak idzie jeszcze o Śląsk, to Szczecin ma coś wspólnego z naszym heimatem. Barki z naszym czarnym złotym, wąglem, płynęły bez kanał Gliwicki i Łodra do szczecińskiego portu. Czarny jak wągiel jest też Puron 12 Pro. Nie może być do was nowym śląskim kamratem, który poschronia za was chałupa, jak nie będziecie w doma. Bez to można i lepszym kamratem, jak wasz śląski hop albo baba, którzy tuż robią krom w doma. Ale to już ocenicie sami. Linki do sklepów z Puronem macie w opisie filmu. Nie zapomnijcie dać suba i kliknąć dzwoneczka. Mam nadzieję, co uwidzimy się wnet.